O Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa temeim yimli bilem lir. O Tsüngremtem madak Tsüngrem nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa temeim yimli bilem lir, ibai Tsüngrem o lir. Anepdang tajung den küm tasen salem ajak dangi abener. 2021 küm, mezüng Deobar sentep tekülem nung, asen kümtetdakba Yisu Khrista dak amangba pur, koika pa külemtsü iba kilemboki aita lir, ano pei kidang aser meta balala nungi, media balala ajanga, iba tekülem nung shilem agidagi, nenok ajak Kohima Ao Baptist Arogoi pela agizüker. Asenoki tang nungi tenzüker, sentongtem ka nungi ka ta agiyonga aodang, asenok ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsüsa, temulungjang nung sarasadema mena atati ta ayongzüker. Tanü sentong agiaotsü ni kecha zünga mesayur, saka tanü kongki atemer Miss Tiasu Tsütir ta litsü. Asenoki iba tekülem sentep tenzüka, ken ka tenti, ken züngdangba 233. Iba ya choir-i aniar tentsü asoshi asüngdanger. Tang nungi tenzüker kechi sentongtemsa agidir, Tsüngrem leniba tenang ta, yangi Mister Zulu Tsütir dang tejak lenia arua sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeim agi sünga aliba ajak madak takoker, teti tatem maka taküm Tsüngrem, tebur tajung anepdang, ne chirtem külemi longjemer na külemtsüsa, nai onok nem moatsüba asoshi Kibuba ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, anogo 365, deobar anogo 52, tanü mezüngbuba deobar anogo, Kibuba ne chirtem ne tenüngsanga na külemtsü tenzüker. Tianglur Tsüngrem, aji oda aika ne tekülem kidang ya arunaka maruteti, Kibuba pei kidang temulung shirang süda temang mokokmin bener lir. Hospital balala nung timtem aika bener, Kibuba nüksü yima mejanga lir. Aji oda ashiko karbo iba tekülem memenungrai, Kibuba pei mulungba nung jajaya litsü südi. Kibuba taküm Tsüngrem, nai item nisung shia nem ne taochi agütsütsü, aser nai parnok mulungjang nung jembitsü, aser Kibuba anisüngzük ngur, taneptsü ngur, pei temulungjang nung tejembiba bener Kibuba na menung rasüda, Kibuba ne tenüngsanga na külemtsü, Kibuba nai maneni taochi agüjangma. Tianglur Tsüngrem, tanü iba tekülem nung koinaka tena lir. Aser aji oda media balala ajanga, Kibuba iba sentong nung tena lir. Kibuba taküm Tsüngrem, onok ajak temulungjang ka aser, Kibuba ne dak rangloker na külemtsü, aser na nungi taochi temoatsü agitsü asoshi, Kibuba nai onok semdangang ma ta ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, aji oda onok telongjem nung na tena, Kibuba nai agütsüba sempet agi onoki ne nang asangtsü, nai onok nem temetetba agütsüba ajanga onoki ne ken atentsü, aser ne o jembitsü, Kibuba item ajak ya nai amshira, Kibuba yangi koinaka ne o angar, ne ken angar item ajak temoatsü kümdaktsütsü, Kibuba ne dang taochi meshir. Kibuba taküm Tsüngrem, maneni sentong nung aliba ama, ne ken atenbatem, ne o angabatem, Kibuba item ajak ya ne sentong kümja. Kibuba onok ajak külemi longjemer item ya angadang, nai onok ajak moajang. Aser aji oda shirnoksa jaka balala nungi Kibuba tendaki item ajak temoatsü kümdakjang ma ta, Kibuba tang nungi tenzüker, anünga aliba sentong balala, ne ka nung dang bendanga agüja, ne taochi meshizüka sarasademer, saka item ajak nai mulungba madang sang. Amen. Tang mapang nung ken ka ajanga Tsüngrem kuli asütsü, Mr. Tenzük nem mapang agütsür. Matina, Kristo inchor keri kodira, alsarin freda Eva, c'è chi credente non ti arrenderà. Once in every life there comes a time we walked all alone and into the light. We were born to shine. All of us here because we believe. Watavantino utatiba. Akriatsüko isonido. Lido esperanza y por verso chorki vera. Like stars across the sky, in vera vincere, dovrai vincere. We were born to shine. All of us here because we believe. Non arrendere qualcun non con te. Stars across the sky, we were born to shine. In vera vincere, tutto da vincere. E allora vincerà. Ken tajung ajanga nübur tsüratem daktsüogo, Tsüngremi ken tener taküm maneni moajangma. Tang mapang nung, tenla meshiteta sarasademtsü, pastor-a kitsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Oba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temeim, taochi yimli bilem tulu onoki asadangtsü makok. Ali rongsen, taküm anema aliba arishi tajung, aser taküm sempet ajak na nungi lir. Küm tasen ka nung ayaoker onok taküm lenmang tenzükdang, Kibuba taküm Tsüngrem tesüiba küm yamaji ne temoatsü agi aniogo, aser iba küm tasen nunga Kibuba ne temoatsü agi onok anitsü tamang timla tulu ayur. Kümtem anogotem süitema arudang, tesüiba küm alima ajak shibanger ani mesüngüki lia aruaka, nai onok kenü danga yasatsüra medoktsü. Nai moatsüba Kohima Ao Baptist Arogo nung aliba amangba purtemi, meti temi dang, ter shilem tepela temoatsü tenlatem, tenüngsang tenlatem, mission tenlatem tenla yonga arogo. Nüburtem dak tangatetba tajung aliba, aser ne temeim taochi angatetba, shisatsü tajung angudang, hallelujah, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanü iba anogo tulu nunga Kibuba, ne chirtemi, ne temeshi, terizüngdaki, ter shilem tepela temoatsü tenlatem, mulung pensa tenlaba asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Ki tajung yangertetba tepela tenla, kari tajung aliba tepela tenla, takok tajung anguba, aser yamaji nai anema toktsüba, timtem tushi lendong nungi kümzüka aniba, tashidak wara nungi nai aneptsüba, item tepela temoatsü tenlatem ajanga ne tenüng asangdang, O temeshi Tsüngrem nai tetenlar ajak moajang. Pei aliwa dang tenzükba business tapu balala nung aser ano Kibuba, pei government wadang tenzükba balala nungi ne tenüngsanga nüburtemi ter shilem tepela temoatsü tenlatem koi nüngkati benogo, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem onoki item rongsen ne terizüngdak renema yutsüdi. Talisa Kibuba iba rongsen yagi Khristar arogo nung tanela anirba wadang, terenlok mapatem jenti awawa inyaktettsü asoshi, nai ketdangsür teka mapa meshitetjang, aser tetenlartem tali jenti rena moajangma. Item temoatsü asoshi Kibuba nem dang tenüngsang agüja, ne kübok nung bendanga yutsür, sentsüwangshi Kibur teti ne meyongsang. Amen. Sentong nung agüja aliba ama, Tebu teti tia Jamir ajanga, asenok dangi tajung shi o jembitsü tangba nem mapang agütsür. Temeim sentong lenir, aser telok tesentepertem, Yisu Khrista temeim salem, aser küm tasen salem, nenok ajak dang ya bener. Tajung shio, minute 5, 6 ka agia, ka na shitsü asoshi, Tsüngremi kü nung mapang tajung moatsüba asoshi, pelaseta nokdaker. Ni asenok den tamasa, Laishiba ka züngti. Rom tapu 12 tokong 1, 2. Anungji adianutem, nenoki pei imang taküm tenla ka, temeshi aser Tsüngremi agizüktettsüsa telang ta, ni Tsüngrem tenüng nung nenok ajungshir. Ibaji nenok tanela tekülemba lir, aser iba putu yimya ama teli, saka tajung tagizüktettsüba aser tapensaba Tsüngremi mulungba kechi lir aji tendanga metetang. Tsüngrem o lir, tangashirtem ajak moajang. Kechi nung ya jenda, otem nung ya jenda ta asü ama, yaküm küm indang ka meshirang, taküm küm indang koda meshitet. Yaküm küm, alimai kodanga majuruba, ni küm 76 tenet lia aodang, kodanga mangashiba, tesüngmangtsü atalokba asenok ajaki meteta lir. Taküm jenti sama, taoksa tulu liasü. Alima nung, million ka aser lakh ana aser 43 asüba, yashi paper tashi nung asenoki nguogo. Aji oda, Nagaland nunga, nisung 69bo süogo ta yashi paper ajanga lir. Temeim adianu, na tanü yangi taküm nokdaka alibaji, aküm lir nung züngtsübaji, tongpang tulu koker nokdaker ta, Tsüngrem tenüng sanga nokdakang ta ni nenok ajungshir. Ajaki metetba ama, asenok ajak Tsüngremi mulungba nung jajatsü asoshi, Tsüngrem dang tashi mishia küm tasen nung, timla tasen, aser mangdang tasen nung jajatsü ni nenok ajungshir. Na taküm rongsen jidi liaka, Tsüngrem memeteterbang, Tsüngremi oa shama, amajok aser tazüngla lir. Taküm küm, kümya na aser, petsüsür ka kümya na aser ni asoshi tajung inyaktsü, tamesaba akümtsü asoshi, Tsüngremi mulungba kechi lir, shisadanga Tsüngrem dang tashi mishia tenzüktsü ni nenok ajungshir. Na kechi aka, nai kechi metet, ajakji Tsüngrem nungi, anungji asen Tebu Tsüngrem, shibai ya nunga li yanglu, pai ne taküm aser kü taküm wazüka toksübaji Tsüngrem sentong ka lir ta asenok ajaki angateti. Tsüngrem sentong nung ne taküm inyaksangshi ajak nung, tang na koma noktaka lir, kechi nung noktaka lir, aji shisadangang. Yashi süiko, asen kechi arutsü memetet, tanü na kechi tia nung lir, kechi mapa nung amdaka lir, kechi inyaka lir, iba nungi tasü ta meranga Tsüngrem dang tashi mishia inyaktsü ni nenok ajungshir. Kechiaser anogotem, mapangtem, kara sitema aor, na aser ni asoshi anogotemji asemji na odagi ta angatetang. Onok senior citizentem ozü putu mapang süiogo, tanela nung asensortem arogo yimten, yimli ajak nenok tapuba nung lir. Tsüngremi nenüng shisa tajung agütsü, tokolok tejera, aso tajung, tebur tajung, iba yagi alima asoshi, nübur asoshi, aser arogo asoshi mapa tajung inyaktsü nüburtemi ata lir, na ya kechi inyaktsü? Tsüngremi nenüng nungloktsüba ama, Tsüngremi mulungba ama, na ya kechi inyaktsü imlar. Tsüngremi temetetba shisatsü nenem agütsüba jagi tasen tenzüktsü aser iba jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsü, kechiaser karitem mejajadaktsü, asenok mesenedaktsü, ajak pun süra yu. Saka na shisa tajung agi, na ya iba tesüiba mapang kechi inyaktet? Aikati Tsüngremi agütsüba shisa tajung ajanga mapa tajung inyakba angashiogo aser tia tenüng agi nguogo. Meranga inyakang ta ajungshir. Meranga inyakba nung Tsüngrem temoatsü lir, aser Tsüngremi na aser ni moatsütsü. Ni nenok dang meranga inyaktsüba, work culture bener arutsüba asoshi ajungshir. Kechiaser Tsüngremi shirnok meranga inyaker pa nem moatsütsü aji Tsüngrem tenangzükba. Tsüngremi nenüng sempet jenti agütsü lir, ta ya koba agi Tsüngrem tenzüktsü? Temeim adianu, taküm alibaji Tsüngrem sentong ka lir ta, aser nenem agütsüba sempet ka nai junga minyakba agi Tsüngremi na aser ni maja ta asenoki angateti ta ni nenok dang ajungshir. Asenoki Laishiba nung reprangdangrabang, Mosa ama, Solomon ama, Jeremia ama, aser Paul shiba dang Saul ta aja, item ya Tsüngrem nükjidong ka yur jatet ta asenoki angateter. Mosai Israel nunger alar tia nungi tenangzükba lima ya nir ao. Asenok ajaki kanga junga meteta lir. Solomon, Dawid chuba mapang, nangzükba ataloka temeshi tenlaki asütsü nungloktsü pai achiu ta inyaktetba asenoki angashiogo. Jeremia, alima ajak nung tsükchirtem maktoker tenlaki raksar aliba yanglushitsü asoshi shimtet aji nai meteta lir. Saul shibai Khristantem rishikangshi kodang Yisu ajuru, pai Yisu dang tenangzükba ka liasü, aser ajiu ta Khristantem tali züina odaktsütsü asoshi, Tsüngremer yimli asoshi inyakba asenoki meteta lir. Tanü na aser ni taküm toktsübaji nükjidong ka lir toksa ta meteti. Sannükertem, toklang tenzükertem, kanga junga tenzükba asenoki angur, kechiaser parnoki Yisu ajuru südi. Yisu ajuru nangzükbatem kodanga meyipa maor, nai Yisu ajurua lirabang, tenangzükba ka alitsü, ni ajuta tenangzükba ka aliba agi tanü kechi liraji lir. Parnoki tenangzükba tajung akaba agi taküm tepiyong Tsüngrem tenzüktsü shimteta parnoki Tsüngrem tenzüker. Anungji Tsüngrem tenzükertemi koda Tsüngrem kuli tajung asür yamaji parnok taküm asenoki repranga, ajuta asenok Khrista dang meyiptsü, Tsüngrem tenüng nung ni nenok ajungshir, tangashirtem ajak Tsüngremi moajang. Tajungshi o pela agizüker, asen takoksang Tsüngremi obala taküm arishi talang moajangma. Ano maneni arogo choir nungi ken ka atentsü tang mapang agütsür. Mapang asen jena aor, taküm shia den jembir, tsüngküm mongpu melenteper, ya ajak Tsüngrem sentong, anütsüng lu aser mepet, Kibur Tsüngremi yanglu, teyanglur Tsüngrem külemdi, taküm shia pa meyong. Tasenba ola anga, teimla tasen arur, taküm tasen nung jajatsü, ya koda temoatsü, nemenen jenti liaka, tamang agi neneter, asen kümzüksang Kiburi, kodanga metoktsütsü, Kalvari lenmang nung tokshi, na aser ni asoshi, teyanglur Tsüngrem külemdi, taküm shia pa meyong. Tasenba ola angang, teimla tasen arur, taküm tasen nung jajatsü, ya koda temoatsü, tajung Samaria ama, pa tsüngdang na akiner, taküm shia pai tentanger, pai na mesamatsüner, akümli khuret liaka, pai ne tenteti jembir, teyanglur Tsüngrem külemdi, taküm shia pa meyong. Tasenba ola angang, teimla tasen arur, taküm tasen nung jajatsü, ya koda temoatsü. Ken tajung asoshi pela agizüker Tsüngremi asen choirtem maneni moajangma. Tang joko renema akaba sentong ana dang anünga lir, Tsüngrem osang abentsü, asen pastor O Sashi Ozüküm, aser ano tatem sarasademjia pai agitsü asoshi pa nem tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, asen senior pastor ya anir arogo nung toklang tenzüker tajungtem, aser kaba nung aliba amangba pur tajungtem, tesem balala nungi iba media ajanga tekülem nung koika tendagi nenok ajak dangi ni aser ozü kibongi aser kaba tenüng nung küm tasen salem tulu abener. Asenok ajaki yongya süta aser sarasadema ataba ama, Tsüngrem temeim aser taochi agi asenok nem küm tasen ka moatsüogo. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga iba küm tasen nung Tsüngrem den tenüngdaktepa tasen balala yur jajatsü merangdi ta ni ayongzüker. Asenok den tanep lemsateptsü asoshi tamendakdak lai. Tanabuba Korinth 5:16, 17 ni asenok den yamai azünger. 2 Corinthians chapter 5, verse 16 and 17. Anungji tang nungibo nisunger shi tebilemba ama to nisung kaji onoki mezüngshir. Ken mapangbo nisunger shi bilemba ama to onoki Khristaji züngshia liasü, saka tangbo yamaji onoki mezüngshir. Anungji nisung kar Khrista nung lira, paji tasen poktetba, tejenbaji süogo ajiang tasenbaji arogo. Tsüngrem moajang asenok ajak moajang, asenok den sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, küm tasen ka nung ayaoker mezüng Deobar tekülem sentong nung koika tendagi, nü ka nungi onoki külemi shisadangdang, onok temulungjang kishi lapokjang, aser Kibuba nü ajanga tanela temoatsü angutsü, nai onok semdangang mada. Onok taküm mapang aser sempet ajak nü kübok nung bendanga yutsür, sentsüwangshi Kibur, teti ne meyong sang. Amen. Kodang asenoki meimchir taküm indang ya reprangdangdir, meimchir taküm ya kechi? What is life? Taküm ya kechi? Tanü taküm ya kechi ta temulungjang nung asüngdanga lidang, ni asenok den Khrista nung taküm tasen. Khrista nung taküm tasen. New life in Christ ta asüba onük nungi mapang tatsüka agia lemsatepner. Poem mejemer William Shakespeare pa ya shi, meimchir taküm ya züngaren tamendang tenet tashi lir ta pai poem All the World a Stage iba nung pai zülua aliba asenoki angur. Tanur tila sozükli nungi ina atudang, züngaren melentepa melentepa ina atur, joko second childishness, tanaben tanur kümshiba old age tonga meimchir takümji ainer ta pai shia aliba asenoki angur. Temeim amangba purtem, na tang kechi jenjang nung lir, iba ya Tsüngrem taochi agi ta asenoki metetdi. Laishiba nung kodang maneni asenoki reprangdangdir, Yakob tapu 4, tokong 14 nung, saka asüngji kechi adoktsür nenoki memetet, nenok taküm kechi, kechiyong kenbi ka angur, saka samaoba tangu aji nenok lir ta shia angutsü. Yakob tapu 14 tokong 1 nung, tetsü asoba arishi tatsü aser timtem agi sünga lir ta asenoki shia angur. Tenüngsang ken zülur ya ashi, Tenüngsang ken number 90 tokong 10 nung, ozü arishi 50 aser arishi aka lira nüsang, yongji timtem aser tu shia agi sünga lir ta jembiba asenoki angutsü. Temeim amang mapurtem, meimchir taküm ya kechi aka ta bushidangra, asenok taküm arishiji südaker süksü ama ilunga aor. Küm tejenba süli, küm tasen ka aruli, meimchir tantsü tambu küma arishi anokotema yamaji süitema aor. Yamaji meimchir takümji lir. Kodang asenoki Khrista nung taküm tasen ta südir, tasen. Nisung ajaki tasenji meimer, nisung ajaki tasenji sabur, aser tasenji aginer. Ki tasen aginer, gari tasen aginer, jaka tasen aginer, jaka tasen niudangner, mesüra bangla chiyongtsü tasen ka chiner, ano süshi tasen meimer, ta yamaji meimchir taküm nung tasen, tasenji asenok ajaki meimer, sabur, aser aginer. Tanü ama küm tasen ka ya asenoki aginer. Aser yongya atar. Tanur asüdang atalokba otsü ka ni shiner. Class 1 nung azüngdang, küm tatembangi arudang, kinunger kati, tsürabur kati, sashiba na taküm pasür bangla nenem tula tasen ka alitsü ta kü dang nangzük. Anungji ni küm tepiyongji meranga azüng, aser pass asü. Saka kü dang nangzüker dogi tula alitsü do ama tok ya. Aser tang tashi malitsü ya. Aser tasen aginerji, tula tasen aginerji, kanga meranga azüng, takok tajung angu. Saka aji talitsü nangzüker ja ama tokji aji kejang ama shia ji. Tang tashi tula tasenji angutsü ama bilemer ya. Tasenji tanur tain, tantsü tambur, kinü ajaki tasenji meimer sabur. Saka temeim amang mapurtem, oset ajak tejen akümer. Oset ajak kenübusa tejen akümtsü. Ki tasen ka semzükaka tejen akümtsü. Oset tasen ka aliaka tejen akümtsü. Süshi tasen ka alia semaka tejen akümtsü. Ya, yaküm December ita tatembangla liba saka jo tejen kümogo ya he. Tejen akümtsüba sa. Aser yamaji gari tasen ka alia amshiaka, joko nai gari tasen ka alir, alili yokti ta süngua, joko aji second hand akümtsü. Tejen akümer. Oset ajak tejen akümer. Tejen makümba kecha mali. Saka langka lir. Tasen kümshia, tasen kümshia amshitettsüba sür nung. Tasen küma amshitettsüba sür nung. Asenoki ken junga temulung magütsüdang, itemji takidak maka ya kümtsüba ja züba züba lir ta ni asenok dang shiner. Tasen küma amshitettsüba lir sür nung langka agi tsüktaka yudaktsüba aiben ajurur. Nisung aikati tejakleni mera aotsü asoshi lenmangbo sadema lir sür nung pei sasa tejenba yimya mendoktetba ajanga takümji tasen kümshia motetba tsüktaka yudaktsüba aika lir. Aser kodang asenoki reasons kar reprangdangdir, mezüngbuba nung aikati pei taküm nung tesüiba nung aibelenba mistakes balala aliba ajanga joko frustrate sür külen tsüktaka yur sadem sadema tejakleni motetbatem lir. Ano kari tesüiba nung kar dak külem tenzüker pur metemer kar dak temulung yuruba iba nungji tsüktaka yur tejakleni mera maor. Ano kari tetsübu agi, pei taküm nung tetsübu tatenten agi takümji azüsüdaktsür, aser karbo ano rongsen nem puadaktsür takümji anishidaktsür. Anungji joko na aser niji tangar lar akümer, remote control ji joko tangar nem amshidaktsür. Anungji asenok dang Ephesia tapu 4 tukong 22 nungi 24 nung ashibaji, nenok agidang lia aruba taküm yimya tejenba nung kalakokdakja, raksatsütsü tejangraba liasü, aji indoka doka ta Paul-i ashir. Aser nenok temulung nung tasen küma, nisung tasen, shiba Tsüngrem mesükba nung ochiba, tajungba aser temeshiba nung yanglugo aji semokang ta shiba asenoki angur. Alima meimchir taküm ya tasemteper ka dang lir. Anogoshia asenokji toktepa, asemtepa aliba taküm lenmang wadang nung lir. Aser tanü Khrista nung taküm tasen ka lia aotsü asoshi merangaka, asenok aikati temenen sentong tenüktangba, tetsüktangba balala nung asenoki aji oda asenok takümji tanem, tanem, tanemi asenok takümji azüng meyak taküm küma aobatem lir. 2020 küm, tesüiba küm, nai ner kibong nung, taküm nung, tetsükdaktsü, tenüktangba, temenen sentongtem aika, sadema meyaktettsüsa, motettsüsa, nai aika ajurua lisa ko. Timdang, asenok ya alima meimchir taküm ka lir. Aser ano asenoki 2021 küma kasaji dang mesüra yimya balala nung asenoki ajuru yonga aotsü. Alima nung alir asünung asenoki tenüktangba, tetsükdakba balalaji ajuru aotsü. Saka Tsüngremer angati sempetji teti taküm. Aser aji Yisu Khrista ajanga agütsü asünung ta shia lir. Yisu Khrista shiba asen menen asoshi iba limai aru aser asen menen shidoktsü, pa ajanga na aser ni taküm tasen küma melentsü, teti taküm senmangji agütsü. Anungji Khrista nung aliba ajanga asenokji taküm tasen akümer. Tsüngrem o nung aliba aser Tsüngrem o nung ainba ajanga Khrista nung asenok taküm tasen akümer. Narulajibo narula dang asütsü, küm tasen aroka. Chubabajibo chubaba dang asütsü, küm tasen aroka. Saka takümbaji, kodang asenoki Khrista den tali longjima asen tashi mait bushitettir, taküm tasen akümer ta asenok dang shiner. Kodang meimchir taküm ka nung, meimchir taküm nung Khrista ajurua taküm tasen kümdir, ajak melenshir. Yimya yimpong, jembi shinü, inyaksangshi, aji ajem, liba liru ajakji melenshir. Anungji nisungbajibo tejenba nisungba dosak tangsa saka pa Tanela Temeshi agi sünga taküm tasen aküm nungji, joko pa terpangtsü sorubang rujia, kenyongi balaka melenshi angutsü. Agi dangbo mit aita, nüksak pangsaka balaka ajuruba do, Khrista kaji do, menerema dang ajurutsü. Sorubang rujia melenshir ko ta yamaji lir. Ephesia 4:22 nungi 24 nung ashiba amaji, nisungba yimya tejenba külakokdakja raksatsütsü, tejangraba kodang indoktir, temulungjang nungi tasen ka pokteter. Aser joko nisung tasen akümer. Tsüngrem mesükba nung ochiba, tajungba aser temeshiba nung yanglur. Oda shizaki transform aser total transformation tenzüker. Rangben melenshidaktsür. Anungji kodang meimchir ka taküm nung rangben melenshi tenzüktir, pa yimya yimpong liba liru ajak jagi joko Khrista tebur ajungji pa dakji ngudaktsür. Anungji tesüiba nung aji aji mazükba itemji toktsür, liba liru majungba toktsür, jembi shinü osübong majungba mit muru, yimya ajakji kechiaser discipline südaktsür, azükdaktsür. Tangar shinga ajanga masü, government ozüng, yimten ozüng, arogo ozüng ajanga masü, saka pei sasa, pei takümji discipline südaktsür. Anungji yangi 1 Peter 5 tokong 8 nung ashir, teshi sadang liang, saksalema liang. Ara liba mulung sungzü ama nenok anemer mojing shiba meyoktettsü ta bushia senedagi. Ano koshia taküm lenmang nung, meimchir ajaki timtem tushi tokrong shisabulu ya asenoki ajurutsüba sa. Aser shinga ya joko ozü kibongbo item nungi secure sa lira, kümzüka wazüka lira ta ni ama sanüker ka kibong nungi tenzüker, asenok ajak taküm nung shinga ya ozü kibong kümzüka lira ta meshitettsü. Ano koshi asenoki item tia tensa ajak ajurutsü. Khrista nung taküm tasen ka koma alitsü? Taküm nung tejangja Tsüngrem den tezüngzüktepba commitment ayutsüla. Aser ibaji koba nung adoktsü, temulungtetba determination. Temulungtetba alitsüla. Nükjidong shitak ayutsüla. Taküm meshiteta alitsüla. Tsüngrem nem bendang agütsütsüla. Mapang ajak nung bendang agütsütetba. Aser Tsüngrem o tali bushitsüla. Sarasademba taküm asütsüla. Item sübutsütemji sübura bangla, asenok Khrista nung taküm tasen jenjang wazüka yutet. Kümbo tasen aru, liba liru tebilemba sentongbo tasen tasen yanglu, saka Tsüngrem den tezüngzüktepba, Tsüngrem den telongjem tasen makara bangla, atangji takümji kanga dang tesasatsü asütsü. Laishiba nung asenoki Yisu Khrista ajuruba adianu ana otsü indang asenoki reprangdangner. Aser ibaji osang tajung Johan tapu 3. Yangi kodang asenoki reprangdangdi Yihuda nunger yimsüsür ka tenüng agi shiba Nikodima. Nikodimai aonung Yisu dangi arua shi. Tukong 2 nungji, tesayur, na Tsüngrem nungi aruba tesayur ka ta onoki metet. Kechiyong Tsüngrem medenra nai inyakba temaitsütem shinga ya meinyaktet ta Nikodimai Yisu dang ashi. Yisui kechi langzü, atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung kati tanaben mesüra pai Tsüngrem yimli aitsü makok. Nikodima Yisu dang langzü, nisung ka tambur kümer pa kechi koda asotsü? Pai pei tetsüboki tanaben tur asotsü no? Yisui langzü, atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung kati tzü aser tanela nung mesüra Tsüngrem yimli aitsü makok. Iba yimsüsür Nikodima yagi Khrista nung taküm tasen, tanaben asoba taküm jenjang ya atangji mangateti liasü. Saka Luk tapu 19 tong 8 nung kodang asenoki adianu Zakia taküm reprangdangdir, koba mapang nung pai Yisu Khrista ajuru, atangji iba ya tesüngmangtsü mapang ka liasü. Yisuji pai reprangdangna pai munguzü nütong kati yato. Aser Yisui pa dang ashi, ajiang, Zakia, Zakia, na süngdong nung ya lung, kechiaser tanü ni ne kidang anentsüla. Kodang Zakia kidang Yisu Khrista anentsü atema, pangjemtep Zakia mulung nung transformation tenzük. Kenyongi takümji upside down akümtsü tenzük. Aser tukong 8 nung kodang asenoki reprangdangdir, ajiang Kibuba, kü rongsen tesadang ka sensaker nem ni agütsüdi, aser ni tai agi langka agizüka lira, pa nem pezüsü agi tali mipsüdi. Atangji Zakia taküm nung Yisu Khrista ajurubaji total transformation, rangben melenshiba, takümji oda kenyongi up down asüba, upside down asüba mapang ka liasü. Zakia taküm ama, temeim amangba purtem, ne taküm nunga Khrista ajuruba anogo nai bilemteter asüng, bilemteter. Asenoki asen takümji Khristan tajung ka ta bilemaka, ano asenok tejenba yimya taküm liba liru koba Tsüngrem tsüngdang tesembatsü lir, asenok item nungi mepilara bangla, ano asenok tejenba yimya nung lir ta angatettsüla. Temeim amangba purtem, ni asenok dang, asenoki teti pulu anguba, asen lima nung anguba shiruru ana tatishitsü indang ni lemsatepner. Caterpillar, lungben, asenok ajaki kanga dang sembaba, aser oda caterpillar ya talisa karibo angu nung allergic adoker ya. Iba shiruru ya asenok ajaki sembaba, lungben dak ka kecha liru na tesemba zakatbaji. Saka lungben ya kodang pa tesembatsü tesaraketba, nisung dak metaktsü aliba, aser tereprangtsü tesembatsü ka, saka pa kodang joko reteta aotsüba asoshi tesep ya lir, tesep nungi adokdangbo tebur tajung shinü butterfly, beautiful butterfly. Tebur tajung shinü küma adoker. Aser shinü indang character ji kodang reprangdangdir shinü jagi tur nema aliba tebur tajung naru tesem balala jang bushia aor. Anungji asenok tamanger ka, Christian taküm ka, Khrista nung taküm tasen asütsü asoshi, ne taküm nung tejenba yimya koba lungben ama, caterpillar ama lir, ibaji joko tazüngla küma asen temang nungi iba temekütsü ajakji indoker külen, tebur tajung naru butterfly ji adoker külen, tebur tajung naru nung oa ki kazüba ama asenok Christian taküm kaji, Khrista nung taküm tasen akümbaji yamaji. Tanabuba nung tesembatsü aketba shiruru ka lir aser ibaji per snake. Ni ya per ya kanga sembar. Ni bilemer asenok aikati per ya tsübua litsü aser sembaba jang masü tsüburaji. Saka per dakji tangazüktsü lisen tajung ka lir. Per ya kodang jaktetdir, pa teküp ajakbaji, tasen küma jaktetbaji, tesem tesem teküpji majaker. Saka ken nung ajoktoker, teküp tema ajakji prokta ajoktoker külen tasen akümer. Per ama asen taküm nung, tashi mait, liba liru inyaksangshi nung medok mepritem, taküm liba liru jembishi nung inyaksangshi aji aji mazükbatem, half ka masü ano. Tang ya küm tasen dang aor, iya joko agi dang bottle anana jema liasü, kaka jema jema indokti ta masü. Ken nung pura indokba. Ai piri ya, joko anogo nung pongdang kaji aliba do half ka dang mesepti. Aser lasa lasa indokti ta masü. Ken nung prok ta indokba, ken nung pura indokba. Ai, joko na pan ya majitsü, chewing gum mang metepshidi. Ta aser alternative ka chewing gum ji aji ano ta tanaben sali bener aruajiba ama do masü. Saka joko ta kecha alternative mali, asen dak aketba tashi mai temenen mapatem kechi lir ajakji ken nung per teküp jaktokba ama, jaktok adoktsüla. Süra bangla Khrista nung taküm tasenji poktettsü. Kodang Zakai Yisu ajuru, Yisui, ai, nai rongsen tali meshia to. Nai saru ya tax ya tali meshia to, ta Yisui mashi. Saka kodang pai Yisu par kidang ya niket, pa taküm rangben transform asü. Total transformation tazük. Aser pai joko pa tashi maitem azüngtazük. Yisui nai talila meshia to, agütsütsüla to miba ta mashiako. Saka pai, ni kar dak nungi tai agi langka meshia lira pezüsa agi tali agütsüdi ta pa sasa ibaji aji nangzüktsü tenzük. Temeim amangba, melenshidi süra bangla na, tesadang ka melenshiba masü ano. Rangben melenshitsü nüngdaker, rangben melenshitsü nüngdaker. Khrista nung taküm tasen ka alitsü asoshi, asenok takümji meshiteta alitsüla. Na, meshiteta alitsüla. Tenangzükba meraksatsüla. Tsüngrem den tezüngzüktepba shitak ayutsüla. Aser melenshiba ajanga taküm nungji tejakleni meraodaktsür. Temenen nungi salaba, temenen nungi salaba ajanga temeshi dangi anidaktsür. Tanela temeshi asüngbaji ajanga asenokji na discipline südaktsür ya. Tanela temeshi sünga kodang lir asenokji asüsasa discipline südaktsür. Aser kodang asenokji joko Khrista nung taküm tasen kümer kümzüka aliba pur südir na, ajemalua Tsüngrem tenüng sanga, Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Aser joko tanem tanemi Galatia shiti nung ashiba ama do, Galatia tapu 5 tokong 22 nungi 23 nung ashiba ama do, tanela tejang asenok dak nungi adanger temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü. Aser tangari asen dak temulung lemteter, ajemalua kümer aser, ajak dak alia, pei sasa azüoker. Koda jangratemtsüka lir. Temeim amangba purtem, 2021 küm, asenok taküm lenmang wadang nung tenzükdang, ni lai tukong ka ajanga asenok ayongzükner. Mark tapu 8, tukong 36, 37 nung ashir. Kechiaser nisungi alima ajak ajangzüker pei taküm samadokra, kechi ajangzüktsü? Pei taküm melen kechi agütsütsü? Taküm melen kechi agütsütsü? Alima rongsen jenti aka, apu ani chirnurtem tajung ali, kiuji nusütsü tajung aka, saka Khrista makara, kechi ajangzüktsü? Kechi ajangzüktsü? Anungji Isaiah tapu 55:6 nung ashiba ama, Kibuba ngutettsüsa alidang pa bushiang. Pa anasa alidang nenoki pa dang chiang. Mapang tajung alangzükdi. 2021 küm. Tanü nungi tenzüker asenok taküm lenmang wadang jajadang, tongpang rara aika raratsü. 2021 küm ajuruba dang ashiko tatidang timba nai ajurutsü akok. Ano temoatsü Tsüngremi renemtsüba aika nai ajangshitsü, nai koba shimtsü. Na Khrista ka arabangla, timtem tushi tepela temoatsü ajakji, na asoshi temoatsü küma Tsüngrem sentsüwang shidakja aotsü. Lendong timtem nungi Tsüngremi pai doka anitsü. Anungji, tanü ni iba tekülem nung atenertem ajak dang ayongzüknübaji, arung asenoki küm tasen nung, taküm tasen aodang, Khrista nung taküm tasen jajaba pur kaka asütsü merangdi ta iba Tsüngrem o jagi ayongzüker. Tangashirtem ajak Tsüngremi moajang. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, temeshi Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temeim, taochi, aser yimli bilem tulu asoshi tenüngsang agütsür. Adianu tajung aika, onok dang tajungba alisür nung, onok danga bendanga takütsüba litettsür nung, mapa tajung aika dang inyaka lisür nung, Tsüngrem metetba nung dang liarusür nung, Kibuba adianu tajung aika leper nung lir. Onokbo ashiko ne tsüngdang metemsüba pur, tashi maidagi dang sünga aliba pur asütsü aoksür nung, nai onok nembo küm tasen ka moatsür, tanü mezüng deobar anogo nung, tekülem nung shilem agia, ne osang anga, onoki iba tekülem nung tentettsüsa arishi moatsüogo. Ne nem tenüngsang agütsür. Ozü tashi mait ajak ne dangi benarur, aser iba küm tasen, iba küm balaka onok taküm nung Khrista anioker külen, Khrista nung taküm tasen, küm süngtema, aliwadang tongpang rara aika rara yonga waka, tanela tongpang agi kokteta aotettsü nai melangma. Tanü iba tekülem nung sentong lenir anir, shilem agia ta lir ajaki, Kibuba, ne Tanela Temeshi amshia ajungketa moaja, ne tenüngsang ken aser tayongzükba otem, item ajak agi Tanela temoatsü tulu nguogo tenüngsang agütsür. Iba temoatsü bener onok alima dang ya aodang, Tebu Tsüngrem, Teacher Yisu Khrista taochi aser Tanela Temeshi tatemba onok den tatem maka liang ta sarasademer, sentsüwangshi Kibur teti ne meyongsang. Amen.